Asal Bang Joni tahu ya. Aku ini masih punya hati. Walaupun tubuh ini kotor dan penuh dosa, tapi aku masih punya cinta. Hah, maksudnya, mami suka sama gue? <tuh> ya wajarlah. Kan mami tahu, emang semua cewek itu suka sama gue. <tuh -tuh> Ingat ya Bang Joni, laki-laki yang baik-baik akan dapat wanita yang baik-baik. Pria pezina seperti Bang Joni akan dapat wanita pezina pula. Jadi jangan sombong Bang Joni dengan ketampananmu itu. <laughs> gue bukannya sombong Mam, gue itu cuma bilang apa adanya. Memang begitu faktanya kan? <laughs> ya sudah. Yang penting Bang Joni sudah tahu. Saya sekarang harus pergi karena saya banyak urusan. Saya pergi. Dasarnya hmm? laki-laki sama aja kayak kucing dikasih ikan tetap aja mungkin bertikus iya udah tahu tikusnya monyong jelek lagi masih aja dikejar-kejar hari ini dia tidak sadar dok hasil dari diagnosa sementara kami terlalu lama mendapat pincangan sepertinya ada saraf yang putus oh okay. tidak dokter tolong dok dia tuh burung yang paling aku sayang kalau berkicau itu lama dan merdu sekali suaranya dok baiklah nanti saya akan kasih resep kalau dalam waktu tujuh hari belum bisa berkicau juga, Anda bisa hubungi saya kembali. Dokter <tuk> Bego, masa gitu aja gak bisa sih? <tuk> Burung <kebego> kek aja ditangisin. <tuk kebego> Lebay! <tuk kebego> Hei dok, ngomong apa lo? Hah? Hah? Dinar, ye yeah, kenapa? Ya? Bang Ali. Ya. Yeah. Bang Joni bikin status biar miskin asal bahagia. Gue jawab, semoga miskin terus dan bahagia. Hmm. Eh, gue diblokir. Hmm. Salah gue apa? Nune, <tuk> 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 lu minder gue. Kagak, gue lagi cerita. <tuk> <tuk> gue tahu nih. Bermula lagi jatuh cinta. <tuk> Bukan jatuh cinta, buber kelima. <tuk> Wuhuuu, wow, mami mami <tuk> Mami mami ya. Ya, ya Ada apa Mi? Ada kabarnya Bang Doni? Nggak ada Mi Gayanya doang mau ganti biaya Nyatanya Nol besar <tuk> namanya juga Joni Jorok Nikmat ya gitu deh sesuai namanya sebenarnya dia itu lelaki idaman gue tapi okay. dia nggak sadar kalau gue suka sama <laughs> dia gimana mau sadar rambutnya gondrong aja dia kagak sadar itu kan tren tahun 80an eh, sekarang musim panas mana ada yang gondrong anak peng sekarang aja botak <tik> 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 mami mami kirain seleranya tinggi hm, ternyata Eh bos mana aja? Udah lama gak kelihatan. Gua habis dikandangi. Kasih apa bos? Pencopetan. Perselingkuhan. Pasti si ya. Jangan-jangan pencurian nih. Begini nih ceritanya. Gua kan diajak makan sama bini gua, makan di rumah mertua. Begitu sendokan pertama, gue bisikin dong ke bini gue masakan nyokap lu nggak ada rasanya ah, ah. eh gue dilaporin terus 15 menit kemudian gugus tugas datang eh gue dikandang empat belas <laughs> <laughs> hari dong bos yo <laughs> ayo siapa yang mau masang buruan udah mau tutup pak dul berapa dua tiga dua tiga kali berapa kali dua aja kali dua dua angka tiga angka enggak nggak usah, nggak usah. dua angka aja dua angka aja kali tiga ya. <coughs> delapan enam kali dua juga kali dua hmm. empat angka enggak lah kamu uh, gua tiga belas tiga belas tiga belas deh tiga belas kali berapa kali tiga kali tiga naik turun uh, turun aja deh ya udah Oke, okay, berapa? tujuh sembilan kali lima kali lima hmm. sama yang tiga nomor dong empat tujuh sembilan kali tujuh boleh deh Ani judi itu kan mainan setan kalau mainan setan lu mainin terus setan main apaan main tangga huh? <laughs> Ani gue sih conjain aja ya Enggak ada yang kaya orang main judi udah dulu ya gue pergi <laughs> Oke, nomor berapa tadi? Oh, tadi kan udah 3 nomor. Sekarang yang 4 nomor 1679. 1679 dikali berapa? Kali 10. Kali <tik> <tik> 10. Enak tuh kalau dipeluk dari belakang. Kayak gini. Terus dibisikin deh. Bisikin apa? Ntar dua belas kali. Ha? Nih, bang Joni. Baru juga 12 kali. <laughs> Ini mau tanya, apa benar cewek pesek sama cowok pesek kalau menikah anaknya jadi sesak nafas? Suwe <laughs> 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 <Cue> lo. Ninder <laughs> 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 gua lo. Mentang-mentang gua pesek. <gasps> Enggak, Bang. Abang mah kagak pesek. Abang mancung. <laughs> Ke dalam. <laughs> rame Gampang Masuk lo ke dukun Gak boleh itu musik Gak gitu Mami tahan nafas 24 jam Pasti rame bener gak? lo nyuruh gue mati? Gak bisa Karena gue belum dapat cintanya Bang Joni Iya kan Bang Joni? <_kosik> <_kosik> Joni <Gusuk> kan seleranya tipis-tipis, maaf. Mami kan tebel-tebel. <tuk> <tuk> yang kayak gini, maaf. <tuk> <tuk> Wanita atau perempuan itu sejak diciptakan memang sudah bengkok karena tercipta dari tulang rusuk alias tulang iga. Hah. Kalau tulang iga sapi sih enak dibakar. Siti Hawa mempengaruhi Nabi Adam untuk memakan buah kopi. Begitu juga Napoleon Bonaparte dipengaruhi Cleopatra Waduh, gila tuh! Ah, gue harus kesandung sama seorang perempuan. Hah. Ini pasti balasannya karena gue sering mempermainkan perasaan perempuan. Apa mungkin karena faktor umur ya? Jadi karisma gue mulai memudar. Bang Joni mau masih mau beli kambing. Kalau mau beli kambing, hmm. aja sama pedagangnya sekalian. Bang Joni mau nyipok gue. Kenapa lu? Mam, tolongin gue, pinjemin uang buat ke dokter. Emangnya mata lu buta? Pengunjung lagi sepi begini. Ekonomi meroket ke bawah. Dagang apa aja nggak laku. Gimana mau nyari duit kalau sakit? Nah lo, punya duit poya-poya. Sekarang terima nasib deh. Gue juga lagi pusing.